Taoq bangke oleh ite leq diri masing-masing. Niki yang perlu tiang senamian pahami. Lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah bangke leq manusie. Nikmat saq tekican tiang senamian mangkin niki, pulih rauh hadir leq majelis ilmu. Pesan Al-Qur'an, ketika para malaikat laeq datang memberi informasi kepada malaikat Jibril, kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, sebelum atau sendeqman sampai jok kaum Nabi Lut saq tesiksa, para malaikat nyelaluq juluq leq Nabi Ibrahim. Ketika itu, para malaikat memberikan informasi bahwa Nabi Ibrahim itu akan punya putra, Nabi Ishak alaihissalam. Ketika nike pire umur Nabi Ibrahim? 90 umur Nabi Ibrahim alaihis. Make bengaq Nabi Ibrahim, berembe tangkaq bedoe anak, bedoe bije, aku wah toaq, wah lingsir. Artinya napi? Lamun Allah Ta'ala berkehendak, tidak ada satu pun yang menghalangi kehendak, iradat, dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu beliau pada waktu nike menyuguhkan makanan. Terkenal Nabi Ibrahim niki ye murah. Tenggorokan sampi saq nyengke ketopat base Sasak, mun tesuguhan. Mun ndeq wah demak-demak. Ternyata yang datang niki adalah malaikat. Nah, lalu malaikat nike memberikan informasi kepada Nabi Ibrahim bahwa kaum Nabi Lut akan mendapat siksa. Napi siksa kaum Nabi Lut? Hujan batu. Hujan batu. Nah, kecuali yang selamat sai, Nabi Lut dan yang orang-orang yang beriman. Artinya, napi kisah yang tiang senamian pulih dalam kisah niki? Jadi, orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang baik, menjadi orang yang beriman, Allah akan mengamankan, Allah akan memberikan rasa nyaman dalam keadaan apapun, dalam keadaan apapun. Coba kan tesisih, tesisih Nabi Lut dan orang-orang yang beriman. Istrinya beliau, senine, jadi kasar sebinian, dia kan kafir. Dia juga mendapat azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepisahan. Tepisahan. Nah, artinya napi? Orang-orang yang mendapat kebaikan nike selalu tebeng ate, tebeng angen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kondisi apapun akan nyaman dan tenang hidupnya. Pertanyaannya adalah, apakah tiang senamian wah bedoe iman solah ataupun ndeq? Nah, ini pertanyaan. Karena lamun wah bedoe iman solah, insya Allah hidup niki menjadi aman, apapun kondisinya, napi pun ruen keadaan. Sebab napi? Ada hari esok yang tiang senamian harapkan, yaitu akhirat. Nah, pemangkin niki tiang senamian tetakdiran melinggih ngaji. Sementara orang lain kan, ya, dengan berbagai macam kesibukan, mupelungguh sami tekican hadir. Ini yang wajib tiang senamian syukuri. Mudah-mudahan menjadi tanda kebaikan untuk tiang pelungguh senamian. Karena wah nyate manik Nabi, sai-sai yaq tekanggoq jadi solah, tentu orang itu yufaqihu fiddin, mau dia untuk mengkaji, mendalami, memahami agamanya. Ie tandoq dengan solah. Artinya napi, ketika Allah Taala ndeq kanggoq jadi solah, ndeq mele ngaji, bah. Ndeq mele ngaji. Sebab napi? Ngaji nikilah yang akan bisa mendatangkan nur cahaya leq atit masing-masing. Salawat salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Siang niki mangkin ataupun menjelang zuhur niki, dalam ilmu fikih araq ibarat mengatakan, "Wa juludul maitati tathuru biddibaghi illal jildal kalbi wal khinzir." Selapuq jenis lendong bangke, lendong bangke niki bisa suci dengan cara disamaq, kecuali saq ndeq bau tesamaq adalah lendong bawi dan lendong baso dan anak-anak dari keduanya. Ie saq ndeq bau tesamaq. Nah, niki hukum fikih. Hukum fikih, kanak kodeq ngapal, "Wa juludul maitati tathuru biddibaghi illal jildal kalbi wal khinziri wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima." Kulit bangke baun tesuci dengan cara disamaq. Napi aran bangke? Binatang yang mati tanpa disembelih atau disembelih tapi tidak secara hukum syarak. Laeq kejadian di sahabat, araq dengan mate bembeq menoros lalo tukaqan. Kembe tukaqan de, manik Nabi. Mate Rasul, bat lendong samaqan, manik Nabi. Nah, lendong bangke bisa suci dengan cara disamaq. Niki namanya hukum fikih atau syariat. Mengimbangi fikih ada tasawuf, mengimbangi syariat ada hakikat, wenda paran. Nah, lalu mangkin mbe taoq bangke oleq ite leq dirit masing-masing. Niki yang perlu tiang senamian pahami. Lendong bangke bisa suci dengan cara disamaq. Niki hukum fikih. Kecuali saq ndeq kanggo tesamaq adalah kulit anjing dan babi dan anak-anak dari keduanya. Tolang bangke, bulu bangke berhukum najis. Nah, mangkin leq manusie, leq ite sami niki, leq tiang senamian niki, mbe taoq bebangke, muq berembe taoq pesuciin. Nah, ie tebahas sekeceq. Aran inget, hissi saq monyan, saq pedas. Maknawi saq ndeq monyan, saq ndeq pedas. Hissi tetanggaq, teseremin, teserioq siq penenteng otak atau basar. Lamun maknawi saq tanggaqan adalah mate nate. Napi aran? Basirah aran. Basirah, mata hati. Dan mata hati nikilah yang tidak bisa dibohongi oleh siapapun. Lamun niki jaq baun togung-ogung niki. Laguq lamun penantang mate, jaq ndeq bau tetogung. Nah, jadi saya kecerita meleq kitab tiang mangkin niki, bangke saq araq leq tiang sami, leq tiang terutama saq beruni niki. Basen kitab tiang niki, qauluhu wa juludul maitati, ai qulubi ahlil ghaflah. Nah, dari ate saq lale, ate saq lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah bangke leq manusie. Jadi bangke leq tiang senamian adalah ate saq lupaq, ndeq ase, ndeq angenan, ndeq tapakuran tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ielah bebangke leq ite. Nah, mangkin berembe tetaq pesuci, berembe tetaq pemones, kaden saq bermanfaat, kaden saq solah malik. Maraq ntan lendong bangke, lamun wah tesamaq suci jarin, kanggo nyeri apah sembahyang, kanggo nyeri pakaian sembahyang, padahal asalnya najis. Laguq lamun wah tesamaq suci jarin, kanggo tekadu sebagai alat untuk solat. Nah, secara tasawuf, yang dikatakan bangke leq manusie adalah ai qulubi ahlil ghaflah, yakni atin siapapun tias name niki yang ghaflah, yang lali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut pandangan hakikat, maka ati saq maraq meniki disebut dengan bangke. Araq manfaat bangke? Hah? Dari bais-bais doang, nggih. Ndeq kanggo dahar, ndeq kanggo kelor. Nah. Baruq tebait lendong, teteteh isin. Kembe isin ndeq kanggo tekelor, ndeq kanggo tedah. Laguq lendong niki kanggo temanfaatan mangkin. Artinya mangkin, ketika atin tias namian lupaq, ndeq ase Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq ase perintah Allah Ta'ala, ndeq ase larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia bangke, dibuang, ndeq tekanggoq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala ndeq kanggoq, mule teteteh ite mbe? Longkang nerake. Lamun bangke tukaq selesai masalah engkah mambu. Tapi tias namian yang goplah lale jok Allah Ta'ala, ndeq ase perintah Allah Ta'ala, teteteh lemaq jok nerake. Make tathuru biddibagi, lendong suci dengan cara disamaq. Berembe ntan tepersi atin manusie? Bidzikri ma'al jahri. Nah, pertame adalah zikir dengan jahar, dengan keras. Jadi, dengan zikir saq la ilaha illallah nike kenyengket bentak atit saq lupaq sebenarne. Ndeq ngentek-ngentek saq kenceng-kenceng no. Makanya pahami, pahami zikir keras niki kenyengket semprak atit saq lupaq. Kenyengket semprak hawa, apa, semprak nafsu amarah saq ie sebab lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kene dengan zikir jahar. Sangkaq timbang bejahar zikir laguq menghayal zikir. Ndeq kene niki. Hanya omong kosong. Kasih betah, kasih betah, lekak, melekak. Manik Allah tepelekak Allah Ta'ala. Jadi, la ilaha illallah. Jadi, inget semprak atit saq lupaq niki. Di pertame care adalah bizikri ma'al jahri. Zikir, menyebut nama Allah dengan kencang, dengan suara keras. Ya, napi hakikat keras? Kenyengket semprak atit saq lupaq. Coba contoh mangkin leq bijem, leq anak. Tipe lamun bagian semprak apa ndeq? Hah? Dia minyak tengah, gedok. Nah, kan jadi meno nyengke itu nyengket semprak atit, nyengket lupaq anu, nyengke dengan zikir keras-keras no. Maraq bijem saq bengel gedok, mum siliq, mum semprak. Jadi zikir jahar niki kenyengket semprak aten saq lupaq Allah Ta'ala. Sangkaq lamun ndeq ie, empak ndeq ie simpahami zikir jahar ndeq mempan. Hanya nyengke soek jelaq biwih dong zikir. Jadi sangkaq ie, jadi la ilaha illallah. Jadi Allah itu, Allah itu supaya hati niki jadi ingat. Ye kenen. Nah, kemudian terus Allah, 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 Allah. Jadi ini kan semprak ati, saq goflah, saq lali. Jadi yen tan tesamaq, yen tan tesamaq juluq bizikri ma'al jahri. Lalu yang kedua, bisuali, lalu beketuan, lalu ngaji, lalu ngendeng. Tanyakan dia, apa jaq kenen ngentek-ngentek la ilaha illallah. Berembe entan tamalan la ilaha illallah. Lah, ite kan berusahe, berusahe, berusahe. Ndeq naraq, ndeq mauq, inget Allah Taala ngejap. Mauq, inget Allah Taala. Iye, Bu, praktek dari la ilaha illallah. Mula-mula tepraktek nike, ndeq ngerumun. Ndeq, demet kediq mauq ndeq ngerumun, ndeq mauq ndeq sombong, ndaraq pun, iye kenen ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, orang yang ingat Allah itu yang ndak, apa itu, yang tenang hatinya. Seinget Allah Taala ngejap niki, ite kan bebangsel. Emeng kediqan mauq bebangsel, keluwean, wah. Ndeq araq ngerumun malik. Berarti sampai hari mangkin, detik niki, kalimah la ilaha illallah ndeqman nyemakat dalam kehidupan. Lamun ndeqman tenang, terima pengejap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas. Nah, ini baru proses. Proses pertama, secara fikih, secara syariat, secara zahir, buraken bembeq mate niki atau sampi saq mate bait lendo. Demi bait lendo kan. Ndeq entah tu doang. Tepersiq juluq, tebait isi, teteteh isi lendo. Garing putiq doang. Demi nah putiq doang. Ya ampun, terapus isi babak sowo, apa, babak salam atau tain dare. Terapus. Iya, Bu, entek kerem. Kerem beberapa hari. Nah, napi hikmah penyamaan niki? Kaden saq sogur araq lemak leq dalem lendo niki, iye lamun dait lembab, basaq malik bais. Nah, lamun araq samaq engkahan. Coba aneh, sepatu niki kan kulit. Timaq basaq ndeq mambu. Nah, iye tesogolan. Iye tesogolan leq aten manusie. Ndeq, bais no ngerumun, bais no ndeq teride, bais no sombong, bais no riaq, itulah yang akan dikeluarkan leq ati. Iye tesogolan leq ati. Jadi prosesnya lama. Proses penyamaan kulit niki ampun suci ngoneq. Jadi ate maraq niki ndeq taus jelo due. Ya ampun, tulaz zaman harus waktu yang lah dan istiqomah malik. Jadi pertama, girang-girang zikir keras suare. Kaden saq isiq benter ate. Kedue, soal. Girang lalo ngaji ketuanan. Jadi zikir nike ndeq sekedar lo tebait-bait doang, tetaji zikir nike. Ndeq sekedar lo tebaiah-baiah doang, tebait-bait doang. Kadang-kadang entah bait doang, ndeq ketuanan malik, ndeq ajin malik. Sehingga dia tidak akan mempan kalimah la ilaha illallah yang menjadikan dasamian tatmainnul qulub, tenang ati. Sakit, ndeq tao ginggu lalo. Lalo beroat, ndeq sehat, ape tuni? Nah, iye buaq dengan. Nah, ketika ndeqman maraq nike, berarti aten masih jari bebangkai. Masih jari bangke. Kedue, ketelu adalah wa bi mukhalafatin nafsi. Ya, lawan no nafsu. Lawan kemeleq-meleq, kemeleq saq sendeq-endeq yang tidak sesuai dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abot ngaji kan nafsu. Demen tindoq tengah malam, ndeq mele tuwe sare kan nafsu. Lawan no nike. Bi mukhalafatin nafsi. Mele pelit lawan. Mele maq sombong lawan. Mele maq riaq lawan. Bi mukhalafatin nafsi, lawan selapuq nike. Wal uzlah. Nah. Lamun dengan toaq laeq uzlah lalo onjong niku tengaq gawah, lalo berhaluat kan ya, lalo berhaluat. Nah, mangkin ate das namian zaman mangkin, lamun ndaq tuan guru, ulama lalo berhaluat, lalo berhaluat, sai ngajahan hukum. Sai ngajahan hukum. Sai ngajahan agame. Sai ngajahan care dengan sembahyang. Lamun laeq lueq dengan alim. Lueq dengan alim laeq. Nah, sehingga ulama-ulama tertentu banyak yang berhaluat, beruzlah. Nah, mangkin ate beruzlah, ate beruzlah atau berhaluat. Nah, berembe care berhaluat ate? Dendeq terpancing, terpengaruh laloq siq keadaan irup dengan lain. Syukuri, terimaq napi yang araq saq datang jok tiang senamian. An kediq, an lueq, an sehat, an sakit. Dendeq saq buye laloq dengan lain leq urusan dunie. Dendeq saq sermin laloq tang ruen keadaan kelebihan dengan leq masalah urusan dunie. Syukuri napi saq datang jok tiang senamian. Itulah caranya beruzlah, beruzlah ate, berhalwat ate. Dan itu kan kadang-kadang tiang nih, deket bale wah mauq pinaq semeneq wah mula. Yang pecak-kecak doang melet. Ngoneq-ngoneq tuh dari nangan piran itu. Ngoneq-ngoneq muncul hasad. Wah muncul ngeraos saq sendeq-endeq, raos batur macam. Tadi ate dendeq saq ngelamang laloq. Dendeq saq macam lobot angen, nah, napi saq datang ruen silaq syukuri, ye wah, ye solah leq tiang senamian. Nah, iki cara beruzlah ate tiang senamian. Jadi, dendeq saq aran kan lamun sermin, serioq kelebihan kaitannya dengan dunie saq araq leq dengan lain, deq iniq syukuri saq araq leq ite. Balik kan mangkin, urusan agame, urusan akhirat, serioq dengan saq pacuan, dendeq serioq dengan abot. Wah, nie ben jari berjamaah. Ah, borong majari. Nah, lamun urusan dunie, serioq dengan saq bawaan jelengan siq ite. Kade saq napi? Muncul rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan akhirat, sermin dengan saq atasan, kade saq pacu. Pada sekali, urusan akhirat, urusan ibadah, sermin dengan saq pacuan. Jari motivasi pacu. Laguq lamun urusan dunie jaq, serioq dengan saq bawaan siq ite. Kade saq napi saq datang jok tiang senamian, syukur jari. Itulah di antara cara beruzlah, berhalwat ate tiang senamian. Jadi dengan saq berhalwat lain wah lueq ilmu, wah lueq ilmu. Side melo tape dalem bale gedeng wirid, maraq lo ngaji. Ngendeng sekelimah due kelimah, maraq kelas-kelas ite saq kurang. Di lengan toaq laeq beruzlah ilmu nuah lueq. Ilmu pekih nuah mantep, ilmu tasawuf nuah mantep, ilmu tauhid nuah mantep, tafsir nuah taon, tafsir Quran, hadis, lantung riwayat mun ketaon. Lamun ite lueq deq man ketaon. Mun ie melo uzlah, ndak boleh.